Poncai seperti biasa, oli, serbu, pendatar, ambril, yang mau biasa. Yang ini udah bekas digerinda, udah pasti tidak akan tajam. Pertama dikasih oli dulu. Ini berbahan non magnet. Tidak terlalu basah. Ini media pendatar. Cara menaruhnya di bagian punggungnya. Mengasahnya tak perlu ditekan, cukup ditaruh aja. Ini sudah cukup. Bekas digerinda, jadi masih melengkung, harus dicari kedatarannya.
sangat bagus. Tanpa ada rekayasa. Ini hasil maksimal dari daya potong rambut itu tidak berujung. Dari potong benang maksudnya rambut. Dia tidak berujung. Ini benang yang paling halus, bukan benang kasar. Ini benang halus ya. Ini berbahan non magnet. Sekarang kita coba berbahan yang magnetik. Berbahan magnetik atau baja putih. Katanya mendatarkan ini susah, mendatarkan ini gampang. Yang penting dari segi minyaknya. Kalau minyaknya banyak itu biasanya dia ngikut digosok. Kalau dia minyaknya sedikit, dia tidak ikut digosok. Dan penggosoknya ini selalu dilap. Misalkan dia ngikut digosok, tapi nempel di sini, ini dilap lagi. Aku tidak langsung untuk mata yang dites ketajamannya, tapi untuk tesnya dulu karena piringannya baru. Kalau ada yang menempel di dalam paritnya ini harus dibuang dulu. Sangat bagus. Sekarang kita tes untuk yang mau dites ketajamannya. Ini remnya.
tajam. Kalau memang ini medianya tidak bisa bikin tajam, pasti akan tumpul. Dan juga ini udah pernah dilopangin tengahnya bekas digerinda, katanya itu tidak tahan lama tajamnya. Boleh dibuktikan. Jangan dibuang mata mesin yang sudah kandas, itu masih bisa dipergunakan. Olinya nggak perlu banyak-banyak. Sangat tipis. Ini dibersihkan dulu. Biasa taruh di bagian punggungnya. Ini posisi punggung, ini posisi tengah-tengah, jadi naruhnya pas di tengah-tengah. Ini pengiriman buat abang yang ke Kalimantan, ke Sulawesi, Kalimantan, Sulawesi. Barangnya sudah dites bang. Kalau dia masih banyak olinya itu dia agak menempel ya. Nah, aku terlalu terburu-buru. Jadi di sininya tuh bekas ya. Rupanya masih ada olinya banyak. Agak terasa lengket sedikit, penting jangan ditekan.
kita no tipu-tipu. Kalau teori dan caranya pas, bagus. Tadi yang berbahan non magnet, ini tuasnya dimundurkan. Sangat bagus. Sekarang kita tes yang barusan biasa. Bagus, mundur sama maju. Mantap. Ini yang berbahan baja. Oke, nanti cara pengesahan gunting sama cara-cara yang lainnya akan aku bagi.